DCCA hinpen Assam Meghalaya adui hoi kahumridam. Rajan Timong upon APHLC along puthot dim pek tunang jipusi APHLC ke kroyarat ke hang. DBPRNA pen Arnisia Parman seminar padoponsi misen pen kipachun. Step into RTH Homeopathy Clinic located at Rongyhang, Tri Junction in front of Po and Pay Printers Enterprises in Dipu. Avail your opportunity to meet the expert homeopathic doctor from Dr. Rangsana Tobi, Bachelor of Homeopathic Medicine and Surgery for solutions to your health concerns. They specialize in treating various conditions including dermatology, respiratory issues, orthopedics, neurology, gastrology, gynecology, nephrology, pediatric care or child diseases, and more. Kardo, Nilimen Dr. Rangsana Tobi, homeopathic consultant. Ada kecelang pon la our site long ponte ko smart pantalo arleng telo kan ladak kiso kelang ponji bisikoi ke la riki kiso akeng kiso ang pen la singjam la hai singjam apugiso ang pen la soarlo tum pregnancy ko sitame kichoi po okregno la hai ko otherwise long pon po. Online consultations are available along with worldwide medicine delivery, blood sample collection and testing. Doctors' availability is on Monday through Saturday during the following hours, 8 a.m. to 12 noon and 4 p.m. to 8 p.m. For more information, please contact at 9577362711. Aprang ke homeopathic kote England opayat pon bong sita non nilitang research pon akin nang kalake ko anma ke papra bang pen son positive result silong pong pana ne 10 bosor 15 bosor kiso tum sitame chekloi jon ba jon kanata kiso kanangan ang theke kemisi long pon eklo si nang litum kalbera tum do ata me non la sona kiso do bote na dang patibogi khang pen so kichelang kon dia war sai sitame long pon eklo. Karbi Anglong Live Prime Time abirta long peneli sami beauty bepi pini birtang ton pen ajuponi tha. Kedamtang jakhoni phai inkorapli arni West Karbi Anglong District Congress Committee WKDCC tum chelangsi Assam Meghalaya ahoi kahuri sai adimalong humridam bangso kahumridam ahut kunatsi ahoi apilar ke somponma lapuhai adimalong an humridam si patinidam no haladak thek ponlong lo pilar ajir kiding kloi aporpen ke sompona jok non kahino lapuson si thek ponlong lasi alang litum thek damlong pen Karbi Anglong non ke chari pon bom BJP sarkar atuma phan piklang lo lapen bangso pilar pusitami non heno et saidelo lasi kahino apilar kedo an puthot kasemar pon thuji aphan kachuning ri padopon nang humri non ni tum ninge nang humri thek pulote alang litum nang ka humri dun nang ka humri apor pipolo wedat po lasi nang humri sila so pilar bang alang litum nang chelang si dak mera muti bang sa alang litum kapathiri phan mera muti mate repairing sa men alang litum nang cheklem nei lada nilitum ta dak tapat lang keroi long pini kadok we chingrum pe nilitum wang alang litum gari motor do tangka maha do alang litum pipolo wang edat po matro CM ba EM MP MLA EM mate akithe kiding anda cho nei pumat choware phan chodali ki cho phanali lake development ke claim nei phan labangso pilar repairing vek 90 pusi non ke chari bom BJP sarkar tuma phan hang ponlo lapen labangso apilar elongke langroyang bong sido lapen ke elong abangki hidi along sido lapen elong abangki chomang atum pahino daklu pusi haladak arada tumpen nang pachini dun নামাকৰণ হৈছিলে যে ব্লক 1 ব্লক 2 গোলাঘাট একাংশ আৰু নগাঁও জিলাৰ একাংশলৈ কাৰ্বি আংলং জিলা যেটো গঠন হৈছিল আৰু সেই সীমামূৰীয়াত আমি হাই উপস্থিত হৈছো যাৰ কাৰণে কি এই সীমাটো 1951 তে সীমাবদ্ধ কৰিছিল আৰু এই সীমাবদ্ধটোত আমি কংগ্ৰেছ পাৰ্টিয়ে আজি ইয়াত উপস্থিত আমি এটো কথাই ক'ব বিচাৰিছো যে কাৰ্বি আংলংৰ যেটো সীমা এই সীমাটো আমি পূৰ্বপুৰুষ যেটো নিৰ্ধাৰিত কৰিছে সেইমতে আমি থাকিবলৈ কাৰণে আমাৰ দলে আমি আজি
ইয়াত থিয় হৈছোঁ আৰু ইয়াৰ পৰা আমি মেঘালয়ক 1 ইঞ্চিও মাটি দিবৰ কাৰণে আমি প্ৰস্তুত নহয় এই সীমাটো আমাৰ থাকিব যি পাৰ্টিয়ে নেকি বিজেপিয়ে জাতি মানে আপোনাৰ যিটো নেকি তেওঁলোকে কৈছিলে শ্লোগানত কৈছিলে জাতি মাটিৰ ভেটিৰ যিটো কথা কৈ জনসাধাৰণৰ ওপৰত যিটো আস্থা আনি পেলাই তেওঁলোকে ভোটত জিকিছিল আজি সেইটো তেওঁলোকৰ হাতত নাই যাৰ কাৰণে নেকি আজি সীমাৰ কোনো নিৰ্ধাৰণ নহয় তেওঁলোকে বৰঞ্চ মেঘালয়ক মাটি বিভিন্ন নাগালেণ্ডক মাটি এই আসামত মাটি এনে ধৰণৰ তেওঁলোকে কাৰ্বি আংলঙৰ মাটিবিলাক ক্ৰমান্বয়ে গতিৰে অকুপাইড কৰি আছে সেইকাৰণে আমি কংগ্ৰেছ পাৰ্টি এইটো ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ যিটো পূৰ্বপুৰুষৰ যিটো নিৰ্ধাৰিত সেই সীমা নিৰ্ধাৰণ কৰিছে সেইটো আমাৰ ভাল থাকিব লাগে West Karbi Anglong District Congress Committee atum border mati aduya hoy kahumri damhut border ke Mesenangji lapen Meghalaya aphan give and take policy along Karbi Anglong along le icheta pichek thela pen pidunlong le pusi aduya hoy kedo an adimalong an humri damlo kedam tang wo signifying ko troker ni chomang atum pen ke char wo sai adimalong antame palidam langdam si putekanglo lason soluk sodak atomon dover titik adim pulote Eson bag Army Training Center kalite Police Academy bipondera sonte permanent solution wangde tahai pusi pachini pon ho nanglitum Guwahati side nanglitum give and take puma chipi det nitum chine nanglitum peeling pinon sita da Karbi Anglong long le bangke daken nang encroach long le lo da bangan nitum bangai West Karbi Anglong District Congress ahin pen bangke dak thiblo puthiblo lapen laso ahoy adu yalam the puthake politicalize kuri inang ne mane issue an inang ne both government same pu Meghalaya government masa chuning rilo Meghalaya sorbana chuning rilo je election ang lelo pulongte ahoy pu petnang block 1 block 2 petlongji yolaso issue bangai wanang ne lapen ke pu BJP atum same je laso ahoy laso dui bangke kaya tengsi do thibji lapen political issue and inang ne lasti nili nangli tumphan nangli sodak pen nili nangli tumphan chuning rilo je Karbi Anglong team Karbi Anglong non team Karbi Anglong pusame nangli tum sarkar charilo council parke dak Karbi Anglong lang same nangli tum BJP sarkar parke Assam long same Himonto mate BJP sarkar central long same BJP sarkar sala so duya hoya puthak no anta pathir thipen nanglitum chelang thekthei aduya hoy nanglitum pathir thekthei pulongte nanglitum ke failure lor nanglitum BJP government tum si failure lo lage West Karbi Anglong District Congress Committee atum kahumri dam abang phu abang phi angbong pen dunmai phu jatiram pator pangrum chunbang sotro singh teron abarim ke ACEM Elias Ingtipi pen kedanglok ke ongdung Congress atum chetong dun Keroni pen Mohanteron, Karbi Anglong Live. Lumbajong constituency APHL CMI pura jenti mungaphan songan long pen mate APHL Sierra Chari pen sor plot pu pen ajok non malom social media pen chenglok Karbi Anglong long dampru ke damatum anta APHL tum kacheton tepu pupu alam the chethan klub anpinlo Kedam tang jakhong poni phaing ko ke thomani town committee kilik padonangji solar project Chikroi Kripu at Happy and Ponsi All Party Hills Leaders Conference pen dipua long dharna mati kachi songa mai pedoponlo bonta bangso kachi songa mai long abangke rajenti munga phansik karbo galam tiklang rong pupen EPHLC ke kroyara tumpen pherangkya mai kangipon Rajente mung ke chok che kelele alam anta amethang chekobirlo lapen lapuson ke chok che ka chekobir asongja po ke pinyarni anta theklong lelang bonta EPHLC Central Committee pen ke Rajente mung aphan ki All Party Hills Leaders Conference along dimavelo lapen plung phitlo pualam the ke paklang ke nilitum rat atum ke ningduk piklo mipik pusimata ponlo sitamila so adharna lo mangke nili pudam kang tung matali tuma party hoi pen pudam dhala bangso adharna lo mangke alang tum khara tum arjulong lo town committee election alang selang tuma thimen polo lapen solar project alam bose tum thimen polo sitame bisikoi nili pudam kang tung kachini dam kang tung non nili mek chichar lang tum ka do Karbi Anglong arat tum lapen media hoi tuma chini lo bisikoi bang ni tuma thadam de lo dak nitum lumbajong
sisi a president mate ex candidate rajanti mung mas kai te kason situm thek dam long rong pipot ma plong te dam tang itum arjulong lo Karbi Anglong rat dato an lapen social media akor te man da chini lo rajanti mung ke chok chalam an ke chithan lap lo chikubir lap lo pinang yan tan itum lo pilam lo di nang tum kadok we ta chini lo lapen Karbi Anglong rat tum an ta me chini lo rajanti mung chok che akile le alam ang chikubir dam lo lapuson ale dars ka chikubir ke pinyo ni ta thek long le la lai ka cikubir da mamuni rapanyo se ako chok chi pulo tang tek ka cikubir ko piale si dola itum leadership bang bong pudam polong ta ki chok chi ke jok la dopik lo di sita itum hem siang bong palam se pinani jok long tam yak hino ke klang le sita me pini itum sarajanti mong phan suspension sigi binang ji sita me pini suspension ka leader ka reject asan expired lo rajanti mong phan ke IPHLC ya leaders ka lilo IPHLC longe kam claim ye phan jakong pipelo posi central tum kamatharam dukok masini tum tam ning chi duk piklo All Party Hills Leaders Conference kang tangkring apor hod jakong kachipa bob ason mandet lo athe songja po tuma phan inut pen inut karplung kesor lason bulote koson si All Party Hills Leaders Conference asong kang tangji BJP arachari atum tami kachiton teke dupik bonta latum lason kali ke chok chia phan ke paking thu pen ke wan thu si song ke pang tang chia phan si ke claim thu bonta All Party Hills Leaders Conference asong rachari atum ke do tang la pen ki thir tang aphanta ki plung thu lasi All Party Hills Leaders Conference Central Committee atumta kachikirla ke nang sotlo athe APHLC amai phujai ka tharaphan komatni ke hoitap ke hoipru titika joksi song aphan lason ke claim titik puta jongpon thu BJP no ruling sarkar atum tuliram ronghang hinu pik pustami tuliram ronghang ani si baksi pini la somne chok si derma BJP pen damo BJP pen phan pen ko ang hu pen non puda ningje jela ke chok si der phan ki wan thu di ki pere thu ke dabi thu pen joksi pini BJP atum munit nang khai relo munit nang ong relo munit nang chana relo kali butha lasi il tum ningduk meme non central committee atum phan arju silat hai mene alang tum ti ate ke sorsar bina ke di nilikiro gali bet ke halapu Inglong kiwi in charge alang litami rajanti mung phan dima velo pupen ningkiduk pen ajok ar pupen kisun popu alam ningjelo bonta kursing timong abang kipu nang ning ke hanglo pusi purong lasi kursing timong ason asongja poke rat kepang rijia bangkali athe songja po pulote methang amuni jongsi lason lepute kache khang lapen kapirisi ke thanangji bonta kursing timong ke lason kali ha aning hang aling mate nangning ke hanglo purong lasi kursing timong ke songja po aot adur kali alang litame kachikirla pen ke do kenang sot apor lupusi pherangkia mai long pen tuning report nation chipi dat po pusi kumsing teron phan alang li chithan pusipu taneli no bazar jilong chode moko pina alam dolang pate chipe keng don po borme kursing timong phan hukum sing teron mang ke kursing timong sara phan than no pusi jiki terang ke aning ki oy aning ki bi pena jok alang resignation chipi po tang pusi alang li SL leader phan cha arjulo mat kursing terang timong sara alang ke thak don ke aning hang lo pusipu a niligama tha tenge aning hang lo ki punang nilo ma bulodi alang li ke SL leadership mante di alang aning hang lo pukaning ya lar bang ke jiki terang di nang lapson ke claim no athena ta inut leaders lo pasinang le chipaning ding no idum leadership tum ke tomon ta bangji army ta bangji kisung ta phoji lam ki lam phoji pusalang paning ke pe alam sipina aning ke hanglo bangke ningje je dera sonte laso aning ke hanglo pena jok salang ta ning bi heklo ni central tum phancha kha tha ya velo central ban le ning ke tha ya velo pajang se alang le resignation chipi dat lo ning duk me alam lo di resignation ka chipi pate ning duk me alam lo itum mo pen le jithan lo ke dam tang bon ke second position se tum haidun bom la no ke second position ke third position dam thurong polo tang te khada ma tha dam nang la central leadership ke thek atum kere atum mat ke padusi pherangke pen kachepat hingno ahut pherangke pen karjupon ahut rajanti mung aphan sorplot lo mate adim avelo pute nanglitum APHLC pen kaprek arachari aphan kamatha domapu ahut ke thak pon ke nelitum ningka che the
abang aphan ke joksi hong nangwan pi phit pute nilitum komada phan si ning ka che thela nitum ahok APHLC along dodun ingtung bonta nilitum asongja po phanjong si nangwar pi phit lepute koson si ke klempo lasi all party hills leaders conference central committee atum rajanti mong aphan puthot dimpek thunang jilapen kaya teng kaya mang pen klempon thunang ji pusi kachuning ripen ke hang padupon news report Karbi Anglong live. Dipu Pastorate Presbyterian Risonim so ame thihek pen DPP RNA ahin pen chipatir pi ponsi kedamtang jakhong ni phai inkora phorni Dipu Monduli West Trialong Arnisia Pharman seminar paman pon Longri Cheraikom Nangji po athepi ke enpon bangso seminar along Dipu Pastorate Presbyterian Risonim so amai thihek pen DPP RNA Leader Mondoli Hemari Edwin Terang kacepahem pupona mailong alui sarpo mate resource person Dr. Lipson Rong pikache tong dunalong Dipu Pastorate Presbyterian Risonim so amai chunbang Mondoli Hemari Babu Singh Terang pendanglok Dipu Pastorate angkang kedoan DPP RNA arlo mate aro lasonsi Dipu Mondoli PRNA Upper Habjan Mondoli PRNA Parkong Apam Mondoli PRNA Rongsopi Mondoli PRNA Chekso Langso PRNA along Kejatung Chetong Dun si seminar along RDP dun Labangso seminar along Kachetong Dun resource person Dr. Lipson Rong Pipen Kithan Ponatengki Inglong Asola Pen Long Lebang ke Kacheprek un Ason Kali Nangli Nahok Le Dam Setami Methang along Ripen Heloving Adim Elong choklem chodam setami nang limate ilitum angkura bangki long lepen cherap het atum saidi pusing than pon kireni phan siksa tiji bola suppose sikai mata e right ida pong lapen kacherok token kido kinan sot bendo lapen tribal lapen land inglong asul pen long ling it cannot be separated them they are faces of two faces of the same coin Nang tumnong si tangka saya kep akum pulunde hingho ke dona tuno kep ke dok same plakdak lo punde ali bang lo sona taksi ke separate una harmu gale ini tum ke ap purun lona auwe kenta long le ben sikire tum saide nang liha dihi dodamon thanglam be ha USA le do London dodamon adja to same nang inkul root sabange tunge tribal lapen long le pencara kera tumpai plang pig atum pusame kidia kam plan plang pig pusame bobor bagan plang pig atum pusame ha kopine kosong hanso ki atum do mande kobe ki atum do long le pen tribal ke hadi kitak mi hom gol Pinangan ahawara long abangke hakoko pen kedo ke thak akarbi atuma phan amithanga long le phelanga long pen tharli si angtan pen kewang kiche aso atuma phan pado pathaksi methang karbi atuma phan abangke ha inglong arlok along ansi pado thunang pusi phurkimo long tok ponlo lake phurkimo maduta paprayun e pini penap paprayun ji bonta mo nangklang thuji puta ningje ponthu Lahai tum Karbi tumke non lapu tarabasa anglong singason po na inglong na lapu sentar lapu inglong na si abirhum tang kaprek lapu ha singason apirde si met hang along ri apelang hakpo po ben kedo aube ko an ben kedo tum amang ke nung si emet hang lu si jokte hala ang tanung pan padosi la tum Karbi tumke ahem adin pen helang chupon se khai no se karuna musibang hukimu loing ketok hukimu ke nangli pini nangli paprai unji same pinapya ponang klang tuji mentum ne da hukimu ke nangli tibune labai tum ke cinia kenang so labangso seminar hut kadukawe bang phokep societum chetong dunsi mesen pen pichun pon news report Karbi Anglong live KSA pen sai ke deng hut Karbi Anglong Thomas Council kechari DC la pen law and order tumta bidi jakong nanga cherap dunjia phan pachini
Assam State Sarkar ke charipon Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma aphan akiro piponlo je angtan pen kewang aronre pen longle phelang nang ke chirai pen hemrit thirklong nang chikimsi lada ke dovik atuma phan kilang plot kachenek kaholo ke phodunang pen kachepajok ji aphan penangan adim ke tharle sai dengsi ongdung armu prungjam along ke ongdung armu ke Karbi Anglong arlo nang kilut bomlo bangso nang kilut bom aphai ke thek ponlong lok abangki arlo pen abidi soma pusi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council ke chari CM Dr. Tuliram Ronghang aphan akoi kipi song panel to Assam government aphan akiro pajiri sikangtung alang lituman government of Assam mate under the leadership of Honorable Himanta Biswa Sarma alang likilit pon ajok ki ongdung government land long kedo mate illegal settlers atumhan eviction claim that abang ke make sen lo lapen latum phan bangi laso place bang stame eviction that lo stame latum homeless demand that silatum phan bang stame Karbi Anglong nang toite that ning ke chengsi sa itum Karbi lo charli song pen birta ke long don ateng birta ki rib don long ateng pulotang te ki ongdung achu non head jong la Lokhimpur Dobri Golpara long eviction of atum aphan lamang so illegal settler atum non west Karbi Anglong east Karbi Anglong nang kang bak lo pusin litum arjulong sila so kang bak long bangke nilige hidden policy tong claim wrong ma pusi matha hada bangke Golpara Lokhimpur la Dobri long bang eviction kuri delo hada bangke evict det lo adima aklong bang government si occupied det lo ama halasu arling arat atum bangke Karbi Anglong bangke dage longle phelang bangke keminta vedalang pohadak long damu putong hidden agenda pen hidden langsung polisi tong Himanta Biswa Sarma claiming rong ma puta matha ate niltum non birta ki riblong ateng pute bokajana parta bangke gari motor celengune pin hadak non la bangsu nang kang bak lasu illegal settler tum pini bokulia ghat long santa dakta gari umpli umphonang litang lo pusi birta long dun dakta nilutum Karbi lo charli song songja potum damsi adima klong pen uthai da metlu lagi non hejong birta lo pinia birta iglo lagi lasi Karbi Anglong arlo atokano kido anara datum sitame lasolong hawararat chirok tokpen kido jia phansi Karbi Students Association a hinpen pachini pon Karbi akhe doan bini kaduk kawe Karbi samphang doan Karbi solang do Karbi rat doan thur pakpen bahai ot lang no kam keklem drugs ke chu arta ki jumpen bini sikhor ke chodun si dokan daru phantai litum puig nangji je arta ki jum minimum 18 years atolot phanke sikhor biri lapen angton kowe anta pipeda nangji pu litum labang claim ik nangji kali pote ke bang chilang ani ke Karbi akhai ki jumpen lage athai ke kompen lage ki birda pe tumang ring lage der delu hala pukitor mi a ove riso jangatum araki ke chu kapachire nangji aphan siding ji lapen la solong Karbi Anglong Autonomous Council ke chari atum District Commissioner lapen Law and Order atum sitami RD nang pidun popusi Karbi Students Association amai phu sartherong hangpen pachini pon hamren pen Daniel hi Karbi Anglong live Bokajan Police Station angkang Hatigar Kawaram Tarua Rongalong Inut Bangphu amethang piso apokaphan apran chen det pusi birta riponlo birta kelong pona tengke kidamtang jakhongpo ni phai inkora ke thomani ada por phai troxia por malom Bokajana rong so piangkang Hatigar adung Kawaram Taro arong amekar topon kakuti amethanga hemalong amat apiso apok Bonita kakuti aphan nopak pen apran endet pusi pachini pon birta kiri pon long ateng ke kedamtang penangan ani malom pen hemisi along charwo sai dover la so pen ajok themanani adap apor apiso abang amethang adim mekejang bomhutsi apran endet lopusi asopi abang nipaya phan pathilotlu nonki nang phan lopusi pachini pon Api asupi abang adim pen thursi langdam pen ahok apran endet binong lopupen hemalong huri sai hut tebok terai atum ta adim pali dunsi langdun pen Bokajan Police atum aphan birta pachini si raikom sai khi atum adimalong an pali dunsi kakuti aphan nep ingnang pondo asupi lapen arong asoratum pherangki atum aphan ke pachini dona tengki topon kakutia bang ke damtang penangarni malom penlo Apu meo e asonsi teklong pusi pachini don. তেওঁলোকে
তেওঁলোকে ৰাতি একো কাজিয়া পেচালো নাই বোলে ঘৰত তাৰপিছত ৰাতিপুৱা সময়ত মানে 7টা বজাত উঠি পেলাই মাকক কাটি পেলাই দেউতাকে দাখন লৈ ছোৱালীৰ ওচৰলৈ গৈছে ছোৱালী শুই আছিলে গৈ পেলাই কৈছে তোৰ মাৰক মই কাটিলো আৰু এতিয়া তোকো কাটিম মই কাটি ময়ো ফাঁচিলে ইমান তেনেকৈ কওঁতে তাই মানে অলপ মাকৰ ওচৰলৈ গৈ চাই কৰি চিঞৰ বাখৰ কৰোঁতে ওচৰ চুবুৰীয়াবিলাক আমি চব দৌৰি অহা তাৰপৰা থানালৈ খবৰ দিয়া হ'ল থানা মানুহ গৈ পেলাই লৈ অহা হৈছে আৰু তেওঁলোকৰ ঘৰত একো কাজিয়া পেচালৰ একো নাই কিন্তু মানুহজনৰ অকণ ব্ৰেইনটো অলপ হেৰি হৈছে গণ্ডগোল হৈ আছে অহা মাহত ডক্টৰৰ ওচৰলৈ লৈ যাম বুলি কৈছিলে কিন্তু তাইও অকলশৰীয়া ছোৱালীয়ে একো নাই বাপেকে ডেইলি দিন হাজিৰা কৰি এনেকুৱা যদিও হাজিৰা কৰিয়ে ভাত খুৱাই আছে ছোৱালীয়ে দুজনী এজনী বিয়া দিলে এজনী তাই আৰু মাক দেউতাক আৰু তেওঁলোকৰ কিন্তু বহুত মিল আছিলে মই জানো মই তেওঁলোকৰ ঘৰলৈ আহিয়ে থাকোঁ প্ৰায় আহোঁ কালিও মই সোমাইছোঁ তেতিয়াও ভাল মোক পানী চানী খুৱাই পঠিয়াইছে আৰু মোৰ দোকানতো গৈ পেলাই মই দোকানতে আছে তাতে আধা ঘণ্টা বহিছে কথা বতৰা পাতিছে ভাল মাকলৈ মিঠাই লৈ আহিছে তেনেকৈ লৈ কৰি আহি আজি ৰাতিপুৱাহে কেছটো হৈছে নন বোকাজান ৰাইকম সাইখি আতুম আৰনাটিং পেন লামহয় পাবন পনসি হেম কাংসাম বিপনলো লাসো অফিসি কোৰ্ডালং আন পালিপো কাচিৱই জুই ভনিতা কাকুটিয়া বাং আহেমসৰ লাপেন আসুপি বাংহিনি আতুম আফান চিপামু টেকাং নাংলো বোকাজান পেনানান্তে ৰাং কাৰ্বি আংলং লাইভ Pinya Birta Kalaponsi kang ton poniklo pardon